Deputadu bankada CNRT, Marcos Xavier hatete, populasaun barak iha Dili seidauk asesu ba bee moos tanba ligasaun ilegál barak. Problema bee moos nunka rezolve. Agora, nonu governu foin nia asume nia kargu ne'e, la sala foin fulan rua, fulan rua besik. Ne'ebé ita haree to'ok programa nonu governu ne'e. Maibé, Komisaun E mós la tun ona, ami liu ba iha fulan ida kotuk ba, ami bolu ona Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Bee, Saneamentu, mai ona iha komisoens, sira mós relata ona mai ami problema ne'ebé mak sira hasoru iha terrenu. Problema ne'ebé mosu iha bairru-bairru ne'ebé la hetan bee moos, ida fila fali ba konsiénsia populasaun sira-nian. Bee atu oferese de'it bee moos iha Dili laran, bee ne'e sufisiente. Maibé agora, tanba saida bee ne'e la to'o? Populasaun sira mós tenke hanoin, tenke haree didi'ak, fila fali ba ida-idak nia an konsiénsia ne'e, tanba saida ita la hetan bee. Tanba iha perfurasaun ilegál, ne'ebé maka komunidade sira fura sein ba rejistu iha BTE, ho ida-ne'e maka problema bee ne'e to'o agora ne'e populasaun iha Dili laran sei enfrenta. Solusaun ne'ebé maka ita atu rezolve, maka primeiru, konsiénsia populasaun sira-ne'e. I ita iha tenke rezervatóriu ne'ebé maka sufisiente iha Dili laran. Iha fatin ne'ebé iha. Maibé horisehik de'it, deputadu sira mós kestiona kona-ba sira hela iha bairru ne'ebá, bee la to'o ba sira. Bee la to'o. Maibé, hanesan prezidente komisaun, ne'ebé Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Água e Saneamentu informa mai ami katak bee ne'e sufisiente hela. Agora, fila fali ba komunidade sira ne'ebé hela iha Dili laran, konsiénsia ne'e maka tenke iha. Ita labele loke hela torneira, husik hela bee ne'e, parte seluk labele hetan. Se ita, bee ita loke, ita, iha ita-nia uma laran, bee ne'e sufisiente ona, ita taka. Labele ita loke hela de'it 24 horas, maluk sira balun la hetan.